Bonjour, voici le texte des animaux tout petits que vous pourrez suivre dans votre livre d'images. Vous saurez que vous devez tourner la page lorsque vous entendrez cette petite clochette. Et maintenant, commençons. Un chaton est un petit chat. Les chatons sont mignons et affectueux. Ils sont turbulents. Ils adorent se blottir sur les genoux pour ronronner et se faire caresser. Mais ils aiment aussi bondir et sauter autour de vous pour jouer et se distraire. Quand ils font la culbute après une cabriole, c'est toujours sur leurs petites pattes qu'ils retombent. Un petit chien est un chiot. Les petits chiens sont toujours prêts à vous lécher les mains et le visage. Ils aboient tout le temps et agitent leur queue pour dire qu'ils sont contents. Pendant que leurs dents poussent, ils sont toujours en train de chercher à mâcher quelque chose. Attention, ne laissez pas traîner vos pantoufles et vos chaussettes. Ils s'en régalent. C'est bien mignon un petit lapin, qu'on appelle un lapro. Les lapros ont de longues oreilles, un poil très doux et une petite queue qui ressemble à un pompon. Ils ne cessent de sauter dans l'herbe et de s'y rouler. C'est leur jeu préféré. Les bébés grenouilles ne ressemblent pas du tout à des grenouilles, mais plutôt à des petits poissons. On les appelle des têtards. Peu à peu, les têtards se transforment. Ils perdent leur queue, deviennent verts avec de grandes pattes qui se déplient comme des ressorts. Les voilà devenus grenouilles. Les canetons sont des petits canards. Dans l'herbe, ils marchent en se dandinant. Mais dès qu'ils sont sur l'eau, ils glissent sans bruit grâce aux palmes de leurs pattes. Quand ils grandissent, les canetons deviennent des canards. Et leur coin-coin bruyant se fait entendre dans toute la basse-cour. Les poussins ont un duvet très doux et tout jaune. Ils poussent sans cesse des petits cris en suivant leur maman poule. Comme les canetons, les poussins naissent dans des œufs que la maman poule a gardés bien au chaud sous son ventre jusqu'à ce qu'ils éclosent. Les poussins cassent la coquille de l'œuf avec leur bec et en sortent tout pimpant. Le veau est le petit de la vache. Quand ils naissent, les petits veaux ont les pattes fragiles et sont très maladroits pour marcher ou courir. Mais après quelques semaines seulement, ils se mettent à gambader dans la prairie autour de leur maman. La vache est très paisible, et le taureau, qui est le père du petit veau, est très coléreux et parfois dangereux. Les petits cochons qui ont la queue en tire-bouchon sont aussi des petits porcs. Quand les cochons sont heureux et satisfaits, ils font entendre de joyeux grognements. Maman cochon adore se rouler dans l'eau bourbeuse et fouiller la vase avec son museau qu'on appelle un groin. Et les petits cochons font comme leur maman. Un petit cheval est un poulain. Les poulains sont très peureux. Ils se réfugient toujours auprès de leur maman la jument. Un poulain commence à marcher dès le premier jour de sa naissance. Ce n'est pas le cas des petits enfants qui mettent plus d'1 an pour en faire autant. Les petits moutons sont appelés des agneaux. Ce sont des petits animaux timides qui se blottissent longtemps auprès de leur maman la brebis. Les agneaux sont recouverts d'une fourrure douce et bouclée qui sert à fabriquer la laine de nos vêtements. La laine des moutons et des agneaux les rend plus gros et plus importants qu'ils ne sont en réalité. Le petit de la chèvre et du bouc est un chevreau. Les chevreaux sont agiles, turbulents et toujours prêts à se battre. Ils aiment tout particulièrement grimper et courir sur les pentes des collines et des montagnes, broutant et mâchant tout ce qui pousse sur le sol rocheux. L'un de leurs jeux favoris est de se battre entre eux tête contre tête. Les petits cerfs sont des faons. Les faons portent sur leur pelage des taches qui leur permettent de mieux se cacher parmi les 1000 couleurs de la forêt. Les faons sont des petits animaux doux et craintifs qui ne quittent jamais leur maman biche. Quand les faons grandissent, ils perdent les taches de leur fourrure et leur tête s'orne de cornes à plusieurs branches qu'on appelle des bois. Les petits chimpanzés sont des animaux très avisés et très malins. On peut leur apprendre à faire beaucoup de choses que nous faisons nous-mêmes, comme se servir d'une brosse à dents, ou de fourchettes, ou de cuillères. Les chimpanzés, comme tous les singes, vivent dans les arbres et bondissent avec adresse, de branche en branche.
Les petits du renard et de la renarde sont des renardeaux. Les renardeaux n'ont pas tout à fait le même aspect que leurs parents. Leur fourrure est plus sombre, leur queue et leurs oreilles plus courtes. Dès qu'ils grandissent et deviennent des renards, leur pelage prend de très belles couleurs et leur queue très fournie est un véritable ornement. Les renards sont très rusés et ne peuvent être attrapés facilement. Pour chasser et se nourrir, ils préfèrent sortir la nuit de leur terrier. Les lionceaux sont les petits du lion et de la lionne. Les lionceaux aiment jouer et sont inoffensifs. Mais dès qu'ils grandissent, ils deviennent des fauves féroces et puissants comme leurs parents. Le lion, dont le rugissement est effrayant, est appelé le roi des animaux. Les bébés tigres ont une jolie fourrure rayée comme leurs parents. Quand ils sont tout petits, la maman tigresse les transporte en les tenant par la peau du dos dans ses puissantes mâchoires. Les félins n'aiment pas beaucoup l'eau, mais seuls les tigres n'hésitent pas à se plonger dans le courant des fleuves quand ils ont trop chaud. Les bébés ours sont des oursons. Ils naissent pendant l'hiver, quand leur maman sommeille au fond de la caverne où ils habitent. Les oursons sont si mignons avec leurs pattes courtes et leur corps tout rond qu'ils sont devenus les animaux en peluche les plus aimés des enfants. Le bébé kangourou est transporté par sa maman dans une grande poche qui est taillée dans la fourrure de son ventre. Bébé kangourou est ainsi bien au chaud, protégé de tous les dangers. Sous la surveillance de sa maman, il sort de la poche pour jouer et s'ébattre. Les opossums ont une longue queue avec laquelle ils se suspendent aux branches des arbres. Ils doivent s'amuser beaucoup à tout regarder à l'envers. Ce sont des petits animaux lents et tranquilles qui, pour tromper leurs ennemis, font souvent semblant d'être morts. Les bébés opossums restent très près de leur maman pendant les 3 premiers mois de leur vie. Une maman opossum peut avoir en même temps jusqu'à 20 petits bébés. Les petites marmottes peuvent nager dès le premier jour de leur naissance. Elles se servent de leurs petites pattes comme si c'était des palmes. Les marmottes, dès qu'elles se sentent menacées par un danger, préviennent tous leurs amis en battant fortement l'eau de leur queue plate et large. Les marmottes ont des dents de rongeurs très puissantes. Elles parviennent à couper des branches d'arbres avec lesquelles elles bâtissent leur maison. Regardez les bébés crocodiles. Comme leurs parents, ils ont de courtes pattes, un corps très long et une gueule immense, remplie de dents pointues. Les crocodiles vivent dans l'eau, mais font leur nid sur les bords de la rivière. Les bébés crocodiles naissent dans de gros œufs. Les hippopotames ne se plaisent que dans l'eau. Ils peuvent même rester sous l'eau sans reprendre leur respiration plus de 10 minutes. Les bébés hippopotames grimpent alors sur le dos de leur maman et se promènent au fond du fleuve. Les éléphants sont les plus gros animaux qui vivent sur la terre. La maman éléphant guide son petit éléphanteau grâce à sa trompe. La trompe de l'éléphant, qui le rend si drôle, lui sert à tout attraper, aussi bien une petite feuille d'arbre au sol qu'un énorme tronc. La maman éléphant se sert aussi de sa trompe pour donner parfois une douche bien fraîche à son éléphanteau. La baleine, qui vit dans les océans, n'est pas un poisson. Elle est le plus gros animal des mers. Les petites baleines, qu'on appelle des baleineaux, naissent dans l'océan. Les mamans baleines prennent bien soin de leurs bébés qui vivent longtemps à leur côté. Les baleines, quand elles nagent à la surface de l'océan, projettent un grand jet d'eau au-dessus d'elles. C'est ainsi qu'on peut les apercevoir de très loin. Passer mes vacances quelque part en France et j'entendrai aux alentours chanter la basse-cour. C'est un coq-coq-ci, c'est un coq-coq-là, ils sont tous musiciens dans ce poulailler-là. J'irai passer mes vacances quelque part en France. J'irai passer mes vacances quelque part en France et j'entendrai aux alentours chanter la basse-cour. Un grand mot par-ci, un petit mot par-là.
par là. Il y a des vaches qui rabâchent une partition là, cote-cote-ci et un cote-cote là. Ils sont tous musiciens dans ce poulailler là. J'irai passer mes vacances quelque part en France. J'irai passer mes vacances quelque part en France. Et j'entendrai aux alentours chanter la basse-cour. C'est un coin-coin juste ou un coin-coin faux. Dans la mare au canard, quelle mélodie mélo me par-ci, un petit me par-là. Il y a des vaches qui rabâchent une partition là, cote-cote-ci et un cote-cote là. Ils sont tous musiciens dans ce poulailler là. J'irai passer mes vacances quelque part en France. J'irai passer mes vacances quelque part en France. Et j'entendrai aux alentours chanter la basse-cour. C'est un groin-groin fort ou un groin-groin doux. Ils sont tous enrhumés, les cochons de chez nous. Coin-coin juste ou un coin-coin faux. Dans la mare au canard, quelle mélodie mélo me par-ci, un petit me par-là. Il y a des vaches qui rabâchent une partition là, cote-cote-ci et un cote-cote là. Ils sont tous musiciens dans ce poulailler là. J'irai passer mes vacances quelque part en France. Oui, j'irai passer mes vacances quelque part en France. Et j'entendrai aux alentours chanter la basse-cour. C'est un wah-wah-oh ou un wah-wah-bah. Ils sont tous musiciens, les roquets de là-bas. Groin-groin fort ou un groin-groin doux. Ils sont tous enrhumés, les cochons de chez nous. Coin-coin juste ou un coin-coin faux. Dans la mare au canard, quelle mélodie mélo me par-ci, un petit me par-là. Il y a des vaches qui rabâchent une partition là, cote-cote-ci et un cote-cote là. Ils sont tous musiciens dans ce poulailler là. J'irai passer des vacances